ar hyn mae di ddioddau'n barod. A na'r symudiad gorau ganddo fo hyd yn hyn. Mae cic mil i'r wyneb. A dyma oedd y dorf am ei weld. Roedd na dipyn o sôn am Schumann. Roedd na gyffro mawr i fod yn dod yma i Gastell Newydd Emlyn. Wel, mae'r warrior yn gobeithio bod na rywfaint o dystiri gan Schumann ar hyn o bryd. Neu fydde'r gloi arferol gan y warrior heb bod mor ddofn y tro nesa. Un cwymp cofiwch sydd ei angen. A'r enillydd yn sicrhau le yn rownd derfynol yr ornest am glws reslo Cymru. Yn nes ymlaen y flwyddyn hon, fe fydd Schumann yn mynd i gymryd rhan yn hwrnament reslo'r byd yn yr Almaen. Mae angen i'r dyfarnwr, er tegwch i'r warrior, yn fod yn llymach ar Schumann. Roedd y warrior yn cyffwr o'r hapau. Ond mae Schumann yn cael hyder. Ac mae'r dorf yn cynnesu. Wel, fe fyddai'n dipyn o sioc petai Schumann yn colli. Ond mae'r warrior yma yn un o'r enwocaf yn yr Unol Daleithiau. A dyn ni'n gweld pam heno. Ac mae'n gyfle yma am gwymp. Mae'r cyfri yn cyfri dau. Ond roedd Renegade yn cael cymorth ar hapau ac y dyfarnwr wedi gweld hynny ac edrychwch ar Schumann yn taro nôl. Ac o bod yn fuddigol ieithus, yn sydyn mae'r warrior wedi colli. A'r gŵr sy'n mynd i'r rownd derfynol ydy'r gŵr o Awstria, Franz Schumann.